Jotono khumka ini kaisa Manipur ni gotona je watui haipai mani ulugo je watui ang khobor kaisa khobok na mane chini Manipur ni Dorjokma Roja Parago kaisa takuni nugo wo knom mugrung komani je mugrung komani logelo wo makham thika wo na rungmen khantane kaisa chini cherai Lobajo Tripura botini mugrungni hokri nangai emon je thupuka emon je kasachakha obahai khlaye ang wansomia je tini asukwa iyo watu kom babo ba noba kom babo mugrung kau khai emon je emon bo jodi bini bad go thasar hoise bo je mugrung komani logelo bothiya jodi bo owno kong iyo mugrung je kau phuni bo jodi tung hangklai bo thikamo bini bad go thasar hoise tini tongo bunam tairau onek nonggo mahi mane khayo abo hake tini Manipur ko samon gotona tini mas khasa abo je gote mane nonggo jemon jeng wati phekangklai no bisinga hagai doa khagai gam khitona tongdi tarpore non tabakhlai di wati noba somoi rawa charai khnai na kisa sabdan khitona di abo hake ang je ane kok samane orno mathaksika।